sellist asja ei ole ma mujal täheldanud nii nagu Eestis on, et see looduslähedus on ikkagi nii suur eluosa ja nii tavaline eluosa. Selle loodusega siuke üks olemine. Sul on hoopis teistsugune vibratsioon nagu kohe, kui ma kuskile maale maha maandun, siis nagu ma tunnen ennast jälle iseendana. Kui sa vaatad nagu Eesti teesi, siis sisuliselt kõik teed läbivad mingisugused täpselt kõik teed viivad metsa. Praegu just sellisel hooajal on hästi kihvt teha mingisuguseid erinevaid desserte puravikust. Igast magusaid kreeme, kastmeid, jäätist, et midagi sellist nagu võiks proovida teha. Oleme nüüd sinu ormiköögis. Orm, mida me täna teeme? Meil on kukeseeni ja paar sellist jämedamat puravikusemme ka. Et tõenäoliselt teeme jäätise puravikest ja vaatame, mis seal metsast meil veel head tuli, et võib-olla paneme selle sipelgaid. Mulle väga meeldib, kuidas siin justkui kohtuvad minu jaoks kõige olulisemad Eestit iseloomustavad sõnad. Selline ürksus ja siis samal pulgal selline innovaatilisus. Minu nagu üldpilt on see, et Eesti köök on hästi naturaalne, hästi puhaste maitsetega. Ja mulle väga meeldib see trend, mis meil on nagu viimastel aastatel siin tekkinud, et justkui selline ürgne inspiratsioon, aga siis uuenduslikud valmistusmeetodid sellele, et selline mõnus nagu selline ürggurmee. Just. Sükene külm tossav pallikene. Selle koputame nagu katki. Murrame tiba lahti. Ja siin on siis see kaste. Ja siis efekti mõttes kallame alla natukene vett. Maagiline. Ja süüke ta on. Seenemets. Hea tisu.